Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, ихыркәшоуп «Амчыбжь», ираамҭоуп ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәаа аҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит амчыбжь азы иалкааз ажәабжьқәа ааркьаҿны. Аԥсны астратегиатә обиектқәа рзы азакәан рыдыркылеит ари амчыбжь азы. Уахь иаҵанакуа обиектқәа, азакәан ахымԥадатәреи ртәы адепутат игәаанагараҿы. Акоммуналтә шәахтәқәа, ишԥаршәо ҳа ҳҭнықалақь ауааԥсыра иара, иҟоу ауадаҩрақәеи аихьӡарақәеи ртәы ҳанҵамҭа ҷыдаҿы. Абас ала ишьақәгылоуп уахатәи ҳдырраҭара апрограмма. Шәҳазҿлымҳаз. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы ҳтәыла ауааԥсыра рыбжьара акыр ацәажәарақәа цәырнагеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи Урыстәылатәи агвардиеи рыбжьара анапхгара бжьаратәи аусеицура иазырхо аиқәшаҳаҭра апроект. Уи ахҳәаа азиуеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут. Осенью прошлого года делегация Министерства внутренних дел посетила впервые Росгвардию, и где, в принципе, мы имели возможность увидеть конкретно, чем занимается данная служба, и, соответственно, нами было принято решение по отдельным направлениям Министерства внутренних дел с ними организовать взаимодействие, так как сегодня Министерство внутренних дел некоторые направления, они именно, если так скажем, разрешительная система, там и многие другие, так скажем, направления, они сконцентрированы и у нас всё, ну, внутри министерства. Но в Российской Федерации эти функции разделены между Министерством внутренних дел и Росгвардией. С учётом этого, ну, у нас появилась необходимость получения опыта в этом направлении и проработка отдельных, так скажем, вопросов по нашему сотрудничеству дальнейшему, так как ранее с этой организацией в Абхазии никто, в принципе, не работал. Мы считаем, что это очень важное событие, которое должно быть, так как Росгвардия, она очень сильная, мощная организация в Российской Федерации и готова с нами поделиться своим уже наработанным опытом. Согласно предварительным договорённостям, мы решили подготовить проект соглашения, типовой проект, практически он получается, но в этом проекте ни в коей мере не усматривается физическое присутствие сотрудников Росгвардии на территории Республики Абхазия, либо их вмешательство в внутриполитическую деятельность и всё остальное. Главная наша цель, которая заложена в этом проекте, это обмен опытом, получение знаний. То есть мы на данном этапе, договорившись с руководством Росгвардии, имеем возможность в случае подписания и согласования этого, ну, как бы, соглашения, мы можем направлять своих сотрудников в вузы их, где они будут получать квалифицированное образование. Я считаю, что это вполне нужная работа, и которой мы стремимся в плане развития вообще межгосотношений с Российской Федерацией. Понятно, что наши граждане переживают за то, что мы можем совершить какие-то ошибки, которые могут быть в дальнейшем непоправимы, потому как есть определённые, наверное, примеры в жизни нашего государства. Но все эти примеры мы учитываем, и ни в коей мере никто не собирается сдавать наш суверенитет, как-то ущемлять наш интерес, а тем более, скажу вам так, кому-то позволить приходить и физически воздействовать на наших граждан, это в полной мере недопустимо. Мы не меньше кого-то патриоты, так скажем, мы любим свою родину, и во благо и ради своего народа и своей родины мы всегда делаем всё, что от нас зависит. Так что, дорогие граждане и все те, кто сегодня активно обсуждает эту тему, хотел бы вас успокоить, что здесь этот проект, который мы подготавливаем, не предусматривает каких-либо вопросов потери нашего суверенитета, либо, как говорится, внешнего влияния на нашу внутреннюю обстановку. Жәабран мза 10 асабша Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа амчратә усбарҭақәа алархәны атактикатә ҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргеит Риҵа. Атеррористтә ҿагыларатә ҽазыҟаҵарақәа раан амчратә усзуҩцәа уи аԥыхразы адҵақәа нарыгӡеит. Асыԥсалеираан ауааԥсыра реиқәырхаразы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргеит аҭагылазаашьа ҷыда аусзуҩцәа. Иара убасгьы аус ауан атехника ҷыда. Арҭ рҩызцәа аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит есышықәса. Дара азырхоуп аиқәырхацәеи амчратә усзуҩцәеи рзанааҭтә зыҟаҵара ахәшьара аҭаразы. Ари аԥышәарақәа ҳара есышықәса абра имҩаԥаагоит, избан акәзар, нас ашьхараҿы асы ахьышьҭоу, иаҳа аус ахьыхьанҭоу, уи иаҳнарбоит ҳаԥхьаҟа аус шаауша, иҳагу, иҳабзоу. Сара иахьынӡагәасҭо ала, иахьатәи аԥышәара мҩаԥысит хар амамкәа, ушьҭан хазы ҳахәаԥшуеит иҳагу, иҳабзоу, ҳаԥхьаҟа уи зегьы арҽеира азыҳәаны ари аус ҳарманшәалоит. Амчыбжь еиднакылеит хырхарҭала еиуеиԥшым ажәабжьқәа, ирацәан иаҳхысыз амшқәа рзы имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Уажәы иааркьаҿны ишәгәалаҳаршәоит дара. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Москва усуратә визитла иҟазаара аан имҩаԥысит Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Иусбарҭеи аиҳабыреи рыҟны аиԥыларақәа. Еиԥылеит Аҳәынҭқарра Ахадеи Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Иусбарҭа анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ Дмитри Козаки, аиҳабыра ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Александр Новаки, иара убас Урыстәылатәи Афедерациа ашәарҭадара хеилак амаӡаныҟәгаҩ актәи ихаҭыԥуаҩ Рашид Нургалиеви, Урыстәылатәи Афедерациа аекономикатә ҿиара аминистр Максим Решетники, Урыстәылатәи Афедерациа алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Елла Памфиловеи. Аҳәынҭқарра Ахада иара убас деиԥылеит афедералтә шәахтә маҵзура анапхгаҩы Данил Егоров. Аицәажәарақәа раан ирылацәажәеит ҩганктәи аусура ахьымҩаԥысуа асоциал-економикатәи афымцамчи русхк аҟны азҵаарақәа жәпакы. Аԥшьаша жәабран мза 8 рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Москва усуратә визитла иҟазаара аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Сергеи Лаврови иареи реиԥылара. Аслан Бжьаниеи Сергеи Лаврови Аԥсны Урыстәылатәи аизыҟазаашьақәа ирылацәажәеит. Амчыбжь ахыркәшамҭаз Аҟәа ақалақь Еизара аилатәараҿы адепутатцәа Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба Фазиль Искандер имҩала игылоу аҩны аҿы ашәҟәыҩҩы игәалашәара ан аунагӡатәразы амемориалтә ӷәы ашьақәыргыларазы иааишьҭыз ашәҟәы иахәаԥшит. Адепутатцәа еицҿакны адунеи зегьы аҿы еицырдыруа ашәҟәыҩҩы анкьа дахьынхоз Аҟәатәи аҩнаҿы амемориалтә ӷәы ашьақәыргылара ишазыразуз ргәаанагара рҳәеит. Фазиль Искандер игәаларшәара ан аунагӡатәразы аҳәынҭқарратә комиссиа ажәалагалала Аҟәа ақалақь Еизара адепутатцәа март 4 амҩа Фазиль Искандер ихьӡ ахҵаразы рыбжьы рҭиит. Арҭ амшқәа рзы Аԥснытәи аспортсмен Харитон Агрба техникатә нокаутла дииааит Шәачатәи аспортсмен Ваге Сураханиан Екатеринбург имҩаԥысуаз абокс азы атурнир аҿы. Агрба ихы-иҿы ааха шамазгьы, аиԥылара зегьы аҿы аԥыжәара иман, дхьамҵит аиааира игаанӡа. Аабатәи араунд ашьҭахь аиндаҭлара хыркәшахеит Сураханиан мап ахьикыз иахҟьаны. Харитон Агрба изы ари 13-тәи иааироуп апрофессионалтә ринг аҿы, иара абжьарабжатә капан аҿы дықәгылоит 75 килограмм рҟынӡа. Ҳазҭоу амчыбжь жәабран мза 7 рзы имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара асессиа. Уаҟа апарламент адепутатцәа аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы Ареспублика Аԥсны астратегиатә обиектқәа рзы азакәан апроект рыдыркылеит. Азакәан апроект авторцәа ргәаанагарала, иара адкылара ахымԥадатәра Аԥсны азакәанԥҵараҿы ареспублика амилаҭтә шәарҭадара ашьақәыргыларазы ихадоу аҵакы змоу астратегиатә обиектқәа рсиеи реилкаареи ахьыҟам ауп изыдҳәалоу. Азакәан апроект астратегиатә обиектқәа ралкаареи рҳәаақәҵареи рзы азинтә шьаҭақәа рышьақәыргылара иазырхиоуп. Аус шәҟәаҿы иарбоу обиектқәеи азакәан иҳәаақәнаҵои дырзааҭгылеит Жәлар Реизара адепутат Дмитри Маршьан. Проект был инициирован рядом депутатов парламента. Это Хутаба Дауд, Салакая Нарсоу, Айба Рашида, Пилия Бадрик, Маршания Дмитрий. Хочу также спасибо коллегам всем нашим сказать, потому что проект был принят единогласно. И у нас очень редко так бывает, что проекты принимались единогласно, и все депутаты понимали важность этого проекта, так как вообще понятия стратегических объектов у нас в законодательстве закреплено не было. Мы часто слышим там, когда говорят за энергетику, за другие объекты, что они стратегические, но в законодательстве это закреплено не было. На сессии, вот я зачитаю, да, небольшую. Стратегическим объектом является имущество, имеющее социально-экономическое значение для устойчивого развития общества, оборонное значение, а также имущество, владение, пользование, распоряжение которым будет оказывать влияние на состояние национальной безопасности Республики Абхазия. Значит, и вот к стратегическим объектам в соответствии с перечнем, ну, очень много объектов, это имущество Министерства обороны, Министерства внутренних дел, Службы государственной безопасности, МЧС, объекты оборонного производства, здания и помещения, используемые государственными органами, магистральные линии связи. Самое главное, вот мы часто слышим то, что обеспокоенность наших граждан насчет того, что энергетика может уйти в частные руки, и, значит, это очень актуально сегодня, и стратегические объекты внесены генерирующие установки мощностью свыше 5 мегаватт и передающие магистральные электролинии. Значит, это не подлежит ни приватизации, ни передаче третьим лицам, ни передаче в собственность иностранным государствам. И, значит, земля, где эти объекты находятся, она тоже не подлежит переводу из одной категории в другую. Также там и объекты связи, и объекты системы организации воздушного движения, республиканские железные дороги, автомобильные дороги, водохозяйственные сооружения, причалы, пристани, порты, водохранилища, водозаборы, объекты организации здравоохранения, историко-культурного наследия, объекты, представляющие особую научную или культурную ценность, образовательные учреждения. Также могут быть признаны стратегическими объектами предприятия, имеющие стратегическое значение для государства. И, во-первых, помимо того, что они невозможны к приватизации, к передаче третьим лицам и в пользу там иностранных государств, также очень важная статья, то, что Кабинет министров Республики Абхазия устанавливает специальные требования к режиму функционирования и эксплуатации стратегических объектов, направленные на обеспечение национальной безопасности. Ну, помимо того, что эти объекты, они будут под охраной государства и невозможны к приватизации, помимо этого еще специальные требования к режиму функционирования будут всех этих объектов. Ну, нам кажется, что эта инициатива своевременна, потому что мы знаем, сколько вообще с послевоенного времени, сколько объектов было передано, продано и так далее. И поэтому у всех наших граждан, так же как у нас, есть такая беспокойность, чтобы мы, ну, могли следующим нашим поколениям передать объекты, чтобы они оставались в государственной собственности. И поэтому такой важный проект поддержали все депутаты единогласно, за что у меня лично, как каждому коллеге, благодарность, то, что все поняли, насколько этот проект важный, и поддержали его. Этот был проект в шестом созыве, он не прошел, к сожалению. Этот вопрос, он, кстати, ну, небольшим корректировкам подвергся, да, в отличие от предыдущего проекта, он здесь, во-первых, более перечень широкий стал. Тогда перечень был более узкий. Сейчас, кстати, вот и АГТРК входит, и объекты связи, теле-, радиовещания, телевизионные и радиопередающие центры, информационные и телеграфные агентства невозможны к приватизации. И также земля, где они находятся, тоже невозможен перевод с одной категории в другую. Кабинет министров будет формировать этот перечень, объекты, которые будут туда входить, и парламент будет утверждать этот перечень. Да, и чтобы с этого перечня какой-то объект был исключен, это целая должна быть процедура, но поэтому мы это и сделали, чтобы это было закреплено и невозможно было к приватизации. Закон вступил в силу, мы приняли его, значит, у нас был комитет, на комитете, значит, на прошлой неделе был комитет, комитет одобрил этот проект. И я попросил коллег, чтобы вот в первом, во втором и в окончательном чтении, чтобы проект приняли. Коллеги, как я ранее сказал, поддержали, и вот закон вступил в силу. Да, и вот опять-таки хочу сказать насчет объектов энергетики, и вот чтобы у граждан не было беспокойности. И в законе об энергетике, это, значит, эта норма есть. И также мы ее еще усилили, укрепили, о том, что это является стратегической вообще отраслью нашей страны. И то, что энергетика наша и все генерирующие установки свыше 5 мегаватт, передающие, значит, все сети, они невозможны к приватизации. И перевод земли тоже невозможен к приватизации. Перевод земли из категории в категорию тоже невозможен, да. Изныкымкәа ҳарзааҭгылахьеит ҳтәылаҿы акоммуналтәи егьырҭ ауааԥсыра иршәу ашәахтәқәеи рызҵаара атәы. Изеиԥшроузеи ари аҭагылазаашьа ҳа ҳҭнықалақь аҿы? Сима Аргәынԥҳа иҭылҵаауан ари атема, даҭааит Аҟәа ақалақь аҩнусбарҭа номер 3. Шәахәаԥш иазлырхиаз анҵамҭа ҷыда. Аҟәатәи ахԥатәи аҩнусбарҭа Дбар имҩаду инаркны Адлеибеи Ешбеи амҩадуқәа рҿынӡа игылоу аҩнқәа аҵанакуеит. Уаҟа инхо рхыԥхьаӡара 12 000-ҩык иреиҵам, иҭаҩу реиԥш ауадақәа амыӡхәагьы налаҵаны. Арҭ иаҳбо аҩнеихагыла дуқәа реиҳарак ргылан 70-80-тәи ашықәсқәа рзы. Хәеихагылак змоу рықәра иҵегь еиҳауп. Хымԥада ирыцклаԥштәуп. Акыр шықәса зхыҵуа аҩнқәа еснагь акрыгхоит, анапы рҭахуп, рыкәша-мыкәша рыцқьатәуп, рыҩналарҭақәа жәит, алифтқәа уашәшәырахеит. Урысшәала уҳәозар, из-за неправильной эксплуатации часто забиваются люки. Убри иахҟьаны аподвалқәа аӡы рацәаны ирыҵалоит, нас афҩы мыжда рацәахоит, актәи аетажқәа инхо асырость рацәахоит, уигьы зызқәа иахҟьаны ачымазара узнарҵысыр ауеит, ижәдыруеит азыҳәан, убри аӡқәа рыҵгарагьы ҳара ҳауп изҿу. Аӡыканал ааны, нас иара иахьа иахьеихәлаҽыз аҭыԥ аҿы аӡыканал идрыцқьон, нас абри аӡыҵгара аҩныҵҟатәи аԥхасҭақәа иаиуз аҟаҵара, убригьы ҳара ҳнапаҿы иҟоуп. Иаҳҳәап, абри ашәахтәқәа бзианы изшәақәаз, егьи аҩнқәа аныҟоу арзаҳал рыҩуеит, абри аҩналарҭа аподъезд аҿы ацхыраараҿы ремонт аҟаҵара азыҳәан, иахьҳалшақәазгьы ыҟоуп, имаҷӡамкәа, убраҟагьы еизаҳгазгьы абиуџьет иҳарҭогьы инеидкыланы, дара ахьҳацҳраауагьы ыҟоуп анхацәа, аремонтқәа ахьаҟаҳҵаз маҷӡам. 2021 шықәсазы аҩнусбарҭақәа русураҿы аиҭакрақәа ҟалеит, ареформақәа урҭ ртерриториалтә напынҵақәа дырҭбааит. Уаанӡа акоммуналтә шәахтәқәа рзы еизыргоз аԥарақәа аҳҭнықалақь абиуџьет ахь ицозҭгьы, уажәы ишиашоу аусбарҭаҿы инхоит. Анаҩс урҭ дара рахь иаҵанакуа азеиԥш ҭыԥқәа рныҟәгара иахҭнырҵоит. Аамҭақәак аан, нас, абри еизыргоз ашәахтәқәа ақалақь ахадарахь ианаҳашьҭуаз, уажәы абас шықәсык инацны иҵуеит, ақалақь аиҳабы иҟаиҵеит, убарҭ ашәахтәқәа ҳара иаҳзынхо, изшәо рымаҵ, ахатәы, ну, аҩнқәа ихагылақәа рымаҵ ала ҳуартә еиԥш. Убрахь иаҵанакуеит, нас, ауада дахьынхо, нас, иара аквадратура ҳәа изышьҭоу ала иԥхьаӡаны, аӡы, агәамсам ахә, ушьҭа сынтәа инаркны иҵегь ҳалаго ҿыц алгара, алифтқәа, ахархәарақәа рзыҳәан ашәахтәқәа еизгара ҳалагоит сынтәа. Убарҭ еизаҳгақәо аԥара иара хәыҷык имаҷзаргь ҟалап, аха ҳхы иархәаны ҳаҿуп абас арзаҳалқәа ирыҩуа, ацхыраара рзынагӡара убри ала. Егьырҭ атәылақәа ирыҽҳарԥшуазар, Аԥсны акоммуналтә шәахтәқәа рыхә даараӡа имаҷуп. Акыр шықәса ҵуеит ауадақәа рыхәԥса еиҭакрада иҟоуижьҭеи, урҭ уаҩы изышьҭымхуа ишыҟам, иҳәоит Матуа. Хәуадак змоу аквартира иалҵуеит аӡә дахьынхо 1500 мааҭ шықәсык. Иҵегь ицынхо рҟынтәи аҽаӡәаӡәа ацуҵозар, аӡи агәамсами роуп иацло, акварплата иара ус зныкны иаанхоит, нас аквадрура алҵуеит. Даараӡа имаҷуп. 480 алҵуеит аӡы. Уи ишыԥхьаӡо шәасҳәап, аӡәы иқәынхо изыҳәан. Ушьҭа иҳаԥхьаӡап, аӡәы доусы, иаҳҳәап, доусы ҳхы ҳгап, агәам заҟа аанижьуеи шықәсык ахь. Ари иижәыз, ари иифаз, иаҳҳәап, даже ахәыҷқәа ахьынхо, нас аӡәы ачипс бзиа ибоит, аӡәы нас алимонад бзиа ибоит, аха абарҭ зегьы-зегьы иаанрыжьуа иацрыҵуа абри агәам зегьы аутиль ҟаҵатәуп. Сааҭк, 2 сааҭк аусқәа анымҩаԥааго аӡы анҳарцәо, ну, ирыҩуа шәымбахьеи аинтернет аҿы? Изыҩуа изымшәо роуп. Ҳара ацк аҭара ҳҭахӡам, агьиӡам, иҟоуп. Сара игәасҭахьеит, саргьы нас снахылаԥшуеит, аӡы ааныркылеит анырҳәо, иҳәоит, аха аӡы ари иара иахьаанкыло 2 сааҭк, 2-3 сааҭк иахьаан ари аремонт ҟазҵогьы аԥара изшәатәуп, аха уи зегьы-зегь ҳазхәыцӡом. Иазгәаҭатәуп априватизациа зызу анхарҭа ҭыԥқәа рхатәцәагьы ашәахтәқәа шрыду. Уи ауада ԥсаҵкьыс еиҵоуп, ашәахтәгьы даҽакала иахьӡуп азы, иарҩашьа ыҟоуп ишәатәым ҳәа азызыԥхьаӡо. Иаҳҳәап, абыржәы амуниципалтә иатәу, абри аордер иахьыҟоу аҿын ауаҩы ишәоит, иахьӡуп акварплата. Ҩбеи бжаки инеиҵаны иҟоуп, квадратный метр азыҳәан изышьҭоу ахәԥса. Иара априватизациа ҟазҵахьоу акварплата ахьӡӡам. Убра иахьӡуп, урысшәа уҳәозар, содержание внутридомовых сетей. Убри ишәо, убри ишәараны иҟоу, убри ахәԥса алоуп излеихаҵгыло, имаҵ зларуа ақалақь ахадара. Ари изыԥсоу уажәы аподъездқәа аҩныҵҟацәа дара аҳәса нас инхақәа ирыԥсозаргьы, аха аԥхьа зыԥсоу агәам ықәызго, уигьы ауалафахәы изшәатәуп, ари инеины алашара ацхыраара ҟазҵо, уигьы ауалафахәы изшәатәуп. Изҳәаз еиԥш, убри зегьы убрахьоуп иахьцо. Ари проблема дуны иҟоуп ақалақь зегьы аҿы. Акоммуналтә шәахтәқәа зшәу 30% иреиҳам. Ауадаԥса, аӡы, агәамсам ақәгара иақәу ахәԥса шырацәамгьы, уи аԥара ахшәаатәуп ҳәа зыԥхьаӡо даараӡа имаҷуп, иҳәоит Асҭамыр Матуа. Ауааԥсыра аусбарҭа аҿаԥхьа ауал ирықәу есааира иазҳауеит. Иҟоуп аҩнеихагылақәа, 300 000 инареиҳаны, 400 000 ауалқәа ахьақәу. Зегь раасҭа иашуагьы, ус парадоксла уҳәозаргьы, дара роуп, уанрыгхалак. Акы заанаҵ дмаама, изыԥсоз, ҳуборщик дымнеима, ма ҳсантехник зҳәаз еиԥш, ашра иалаго. Нас иаацәырҵуеит абас, хыхьынтәи ҳаиҳабыра ҳзасуеит, абарҭ шәзырхамыҵгылеи, егьи абас иҟалеи? Ҳаргьы ҳа ҳганахьала иаҳҳәоит, арҭ 400 000, 500 000 ауал рықәуп, ашәарагьы рҭахӡам. Пенсионерцәа иашьцыло рхала иааны иршәоит, аха ҳахәаԥшуеит ашәҟәқәа, лицевой счет, аҩнқәа уажәы аремонт азы иҳадымҵаало, ианҳадҵаалалак, ҳахәаԥшуеит рыҩны аҟны адолг шыҟоу, илаҳҩаауеит, ирзаҳашьҭуеит. Иҟан аламыс анрымаз, иаразнак иҳақәуп ауал ҳәа иҩны иаауаз. Уажәы ирзаҳашьҭгьы, ирзаҳмышьҭгьы, уи аҟара шәара рцәуадаҩуп, изахҟьо ҳаздырам, ирымаму аԥара, или иахәҭаны ирымԥхьаӡо. Иқәгылоит азҵаара, ирлахьынҵахозеи акыр шықәса инеиԥынкыланы акоммуналтә шәахтәқәа зшәара иахымыццакуа анхацәа? Иҟоума азакәантә механизмқәа аҿҳәара ахзырԥо рахьырхәразы? Егьырҭ аҳәынҭқаррақәа апрактика ишаҳдырбо ала, ашәахтәқәа зымшәо рахьырхәра апроцедура ыҟоуп. Ҳара ҳҿы иҟан азакәанла иахьырхәра, ҳара нас иаҳҳәалоит, егьиут асуд иаҳҭоит, егьит, аха судла рахьырхәра аметодика ишахәҭоу иӡбаӡам. Ҳаргьы нас уаанӡа анагара ҳҭахӡам. Ауааԥсыра рырманшәаларазы аҩнусбарҭақәа рҿы идыргылеит абарҭ рҩызцәа атерминалқәа. Ара акоммуналтә шәахтәқәа зегьы џьаргьы умнеиӡакәан иушәар алшоит. Иаҳҳәап, иалоухуеит ЖКХ аплата ҳәа иахьану, нас ауадақәа роума, агәамсам ахә азоума, аӡы азоума, зегьы ара иҭаугалар алшоит. Дасу ирымоуп рхатә счет, анаҩс ироуеит акод, убарҭ зегьы арбаны аԥара абра иҭаргалоит, ачекгьы рнапаҿы ироуеит. Аха макьаназы атерминал зхы иазырхәо рацәаҩым, атехнологиа ҿыцқәа ирмышьцылац акассирцәа рыцхраауеит. Макьана ҳа ҳахь иааироуп, иԥхьаӡаны ираҳҭоит. Нас ҳа ҳрыцхраауеит, дара ирызҭагалаӡом. Ҳа ҳрыцхрааны, дара рзын ҳара иҭаҳҵоит, нас аквитанциа раҳҭоит. Ара сара избоит, нас напылагьы иҭажәгалоит, нас акомпиутер ахьгьы иажәгоит, да? Акомпиутер, акомпиутер алашара аноу, сразу акомпиутер ахь иҟаҳҵоит. Акварплата. Аӡы иамусар, напыла иҩны ираҳҭоит аквитанциақәа. Урыстәыла акәзар, акоммуналтә напынҵақәа рыдуп хаҭалатәи аусбарҭақәа. Урҭ ауааԥсыра рҭагылазаашьа иацклаԥшуам, рцәажәара кьаҿуп, изымшәаз изаҿырхуеит. Уи адагьы мызкы еиҳаны аҿҳәара ахзырԥаз аусӡбарҭа аҿынӡа инанагар алшоит, идыршәоит ҩынтәны атариф. Ҳашьцылаӡам азыҳәан уи аԥышәа макьана иаԥҵатәуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Избан акәзар, уажәы инеиԥҟьаны аҿыхра уалага 10 шықәса изымшәацоуп, 15 шықәса изымшәацоуп, бухгалтериаҿы иԥсырбо дҭахызар, Сима, изхысҳәаауа, бахьынхо бгәылацәагьы ҳҳәап, сара сгәылацәа сахьынхо. Уи зегьы ами, уажә иааины арцәара маҷ хәыҷык иаалырҟьаны ҳалагара, уи азы хәыҷ-хәыҷы иазнеитәуп. Ара еилкаатәу акоуп, ианаамҭоу ашәахтәқәа ралаҵара аусбарҭа алшарақәа еизнарҳауеит, анаҩс уи ҳаԥсҭазаара ахаҭабзиарагьы анырра анаҭоит. Сима Аргәынԥҳа, Заур Кәарҷиа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Жәабранмза 11 70 шықәса ихыҵит Аԥсны жәлар рартист Анри Џьоџьа-иԥа Ферызба. Жәытәнатә аахыс ажәаҳәареи акәашареи аԥсуаа рыԥсҭазаара иахәҭакын. Уи амилаҭтә культура ӡырнагон. Данхәыҷыз инаркны зыԥсҭазаара зегьы уи иазкыз дыруаӡәкуп Анри Ферызба. Еиԥҟьарада иахьа уажәраанӡа иара инапы алакуп аҟазара, еиҵагылоу аҿар рааӡараҿы илагала дууп. Зыԥсҭазаара зегьы аҟазара иазызкыз Анри Џьоџьа-иԥа Ферызба изеиӷьаҳшьоит агәабзиара, ақәра нҵыра рацәа. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ахҭысқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.